Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura lansa livru ho títulu 50 Anos da Independência da RDTL. Serimónia lansamentu ba livru 50 Anos da Independência da RDTL ne'e realiza iha kinta-feira, loron 29, fulan Janeiru, tinan 2026. Livru ne'e rasik ho totál pájina 400 resin, no autór sira ne'ebé hakerek livru refere mai husi dosente no profesór sira iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, hanesan Aurélio Sérgio Cristóvão Guterres, Amândio de Araújo Sarmento, Ivo Mateus Gonçalves da Cruz Fernandes, José Afonso Lourenço da Costa no dosente Jânio Tilman. Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Honório da Costa Pereira Jerónimo, hatete, ho lansamentu livru ne'e hanesan kontribuisaun akadémiku UNTL hodi fó hanoin ba jerasaun foun atu hatene loloos istória kona-ba independénsia Timor-Leste nian. Mai husi ita-nia profesór sira UNTL, i hanesan ministru agradese tanba sira bele hakerek sira-nia ideia lubuk ida em relasaun ho ita-nia independénsia. Prontu. Ita hotu hatene ita-nia istória ne'ebé naruk, luta ba independénsia, mas ho livru ida-ne'e, pelumenus, ita bele fó hanoin ba ita-nia jerasaun foun sira atu bele hatene loloos istória independénsia Timor-Leste nian. Depois de 50 anos, né? Ita-nia joven sira barak, talvez la lee, la hatene istória ho kle'an, mas ho livru ida-ne'e, pelumenus, hanesan avizu ida ba jerasaun foun sira atu lee livru ne'e para bele hatene loloos ita-nia istória. I agradese ba autór sira ne'ebé hakerek livru ne'e, tanba reflesaun ida di'ak ba ita-nia independénsia depois de tinan 50. Tinan 50 ne'e independénsia la mai de'it, ema timoroan hotu hatene, liuliu ita-nia veteranu sira hatene. Kontribuisaun ida ne'ebé boot, ho ema lubuk ida ninia vida, i, mas di'ak ba ita, tanba ne'e mak ohin iha ha'u-nia intervensaun, hatete katak ho livru ida-ne'e, ita tenke iha unidade, iha justisa, i hanoin ba futuru, oinsá bele. Enkuantu, Reitór Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, João Soares Martins, afirma livru ida-ne'e lori mensajen no esperansa ba futuru Timor-Leste. Profesór Aurélio Guterres, profesór Amândio, profesór Ivo, profesór Jânio Tilman, no profesór saudozu matebian, doutór José António, ka doutór Seto, ne'ebé maka iha momentu ne'e fízikas, iha eventu organiza hela semináriu ne'e, kuandu doutór profesór também halo palestra. Agradese mós ba UNTL, ba komponente hotu, ba média, bele halo publikasaun ne'e, livru 50 anos ne'e, UNTL nia kontribuisaun ba sosiedade, kona-ba valores, mensajens i esperansa ba futuru. Ne'ebé ba joven sira, sira bele lee, i sira bele lee, hodi hametin liután mensajen sira-nian ba jerasaun foun sira. Nian. Nune'e mós reprezentante eskritór livru refere, dosente Aurélio Guterres dehan, livru ne'ebé ekipa hakerek ne'e maske analítiku, maibé iha abordajen kona-ba kestaun istóriku, ekonómiku, sosiais, seguransa, defeza no asuntu sira seluk. Reportajen Luis Casimiro, Televizaun Timor Post.